Hayat çıkmaz bir sokak gibi görünse de bazen beklemediğin yerden yeni bir yol açar sana. Yol uzun. Kaderine burada değil, o ateşin başında karar vereceksin. Birinin canını aldıysan eğer, onun tapusunu ömrünün sonuna kadar taşırsın. Ben senden en yüksek tazdaki elmayı istiyorum. Annenin sana tırmanmayı öğrettiği gibi. Eğer alamazsan canın sağ olsun. İşte buna kaybetmek deniyor. Yeni dizi Delikanlı, yakında Star'da. Herkese merhaba. Son dönemde Yalı Çapkını dizisiyle yıldızı parlayan Mert Ramazan Demir'in başrolünde olacağı yeni dizi Delikanlı geliyor. OGM Pictures imzalı bu projede senaryoyu Aybike Ertürk ve ekibi yazıyor. Diziyi en başarılı yönetmenlerden olan Zeynep Günay yönetecek. Yeni genç yıldızlardan olan Mina Demirtaş ise Mert Ramazan Demir ile partner olacak. İntikam oyunundan doğan aşk temasıyla ekrana gelmesi planlanan dizinin nasıl olacağı ise büyük bir merakla bekleniyor. Videomuza başlamadan önce bu diziyi merakla bekleyenler kimler? Videomuzu beğenmeyi unutmasın, böylece sayımızı bilelim. Öncelikle dizinin hikayesinden bahsedelim. Dizi, Yusuf adlı bir genç adamın etrafında şekilleniyor. Mert Ramazan Demir'in canlandıracağı Yusuf, nişanlısı Hazan ile huzurlu bir yuva kurup bir ev sahibi olmak için para biriktirmekte, bu yüzden geceleri taksi şoförlüğü yapmaktadır. Ancak beklenmedik bir aile dramı ve Hazan'ın trajik ölümü Yusuf'un hayatını alt üst eder. Yaşadığı acıların ardından Yusuf, sevdiği kadının ölümünün sorumlularından intikam almaya karar verir. Yusuf'un hedefinde ise zengin bir ailenin kızı Dila vardır. Mina Demirtaş'ın canlandıracağı Dila, Yusuf'un intikam planı için kritik bir figür olacak. Genç adamın intikam oyunundan doğan bu acımasız planı, içine beklenmedik bir aşkı da katacak. Yalı Çapkını dizisiyle kariyerinde ciddi bir çıkış yakalayan Mert Ramazan Demir, son dönemde televizyon dünyasının en çok aranan jönlerinden biri haline geldi. Gerek fiziksel karizması, gerekse dramatik sahnelerdeki başarısı, onu klasik romantik erkek rollerinin ötesine taşıdı. Delikanlı dizisinde hayat vereceği Yusuf karakteri ise bu yükselişin tesadüf olmadığını kanıtlayabilecek derinlikte bir rol olarak dikkat çekiyor. Gece taksi şoförlüğü yaparak hayallerindeki hayatı kurmaya çalışan, nişanlısına delicesine aşık, sade ama umut dolu bir adamdan, büyük bir acı sonrası intikam duygusuyla hareket eden karanlık bir karaktere dönüşen Yusuf, Mert Ramazan Demir'in oyunculuk skalasını genişletebileceği güçlü bir dramatik alan sunuyor. Bu karakter, izleyiciye hem empati kurabilecekleri bir mağdur, hem de zamanla sorgulayacakları bir anti kahraman profili vaat ediyor. Mina Demirtaş cephesinde ise bambaşka bir heyecan var. Kızıl Goncalar dizisiyle genç yaşına rağmen ciddi bir oyunculuk saygınlığı kazanan Mina Demirtaş, Delikanlı'da varlıklı bir ailenin kızı olan Dila karakteriyle izleyici karşısına çıkmaya hazırlanıyor. Dila, sadece zengin ve güçlü bir aileye mensup olmasıyla değil, Yusuf'un intikam planının merkezinde yer almasıyla da hikayenin kilit taşı konumunda. Mina Demirtaş'ın bugüne kadar canlandırdığı karakterlerdeki derinlik, kırılganlık ve güçlü duruş dengesi düşünüldüğünde, Dila karakterinin dramatik çatışmaları seyirciye geçirme konusunda doğru bir tercih olduğu görülüyor. Bu iki ismin partnerliği ise dizinin en çok konuşulan başlıklarından biri. Mina Demirtaş'ın daha önce Mert Yazıcıoğlu ile olan partnerliği uzun süre sosyal medyada gündem olmuş, iki oyuncunun uyumu sıkça övülmüştü. Şimdi ise Mina Demirtaş'ın bu kez Mert Ramazan Demir ile partner olması, kaçınılmaz bir şekilde yeni kıyaslamaları da beraberinde getiriyor. Üstelik her iki Mert'in de aynı dönemlerde farklı projelerde yer alıyor olması, izleyici tarafında karşılaştırmaları daha da alevlendirecek gibi görünüyor. Afra Saraçoğlu'nun da başka bir televizyon dizisinde yer alması ve geçmişte her iki Mert'le de partnerlik yaşamış olması, bu denklemde sosyal medyanın diziyi sürekli gündemde tutacak bir tartışma alanı yaratmasına zemin hazırlıyor. Tüm bu dış dinamikler, Delikanlı dizisinin yalnızca hikayesiyle değil, kulis ve oyuncu ilişkileri üzerinden de çok konuşulmasını sağlayacak unsurlar olarak öne çıkıyor. Dizinin arkasındaki yaratıcı ekip de beklentileri yükselten bir diğer önemli faktör. Aybike Ertürk ve ekibinin kaleme aldığı senaryo, son yıllarda izleyiciyi sürükleyen dramatik yapılar kurma konusunda güven veriyor.
Yönetmen koltuğunda ise Zeynep Günay'ın adının geçmesi, dizinin görsel dili ve anlatım gücü açısından iddialı bir iş izleneceğinin sinyallerini veriyor. Roma sahneleriyle açılacak olan hikaye, yerel bir intikam ve aşk öyküsünü uluslararası bir atmosferle başlatarak izleyiciyi daha ilk dakikalardan yakalamayı hedefliyor. Hikayenin merkezindeki intikamdan doğan aşk teması ise Türk dizilerinde her zaman karşılık bulan güçlü bir dramatik damar. Yusuf'un Dila'ya yönelik intikam planının zamanla beklenmedik bir aşka evrilmesi izleyiciyi sürekli bir ikilem içinde bırakacak. Seyirci bir yandan Yusuf'un yaşadığı acıları anlayacak, diğer yandan Dila'nın bu oyunun içinde nasıl bir konumda durduğunu sorgulayacak. Bu çatışma dizinin yalnızca romantik bir hikaye değil, aynı zamanda ahlaki ve duygusal bir sınavlar silsilesi sunmasını sağlayacak. Delikanlı projesinin tutma ihtimali üzerine yapılan değerlendirmelerde, dizinin daha yayınlanmadan güçlü bir beklenti oluşturduğu net bir şekilde görülüyor. Bunun temel nedenlerinden biri, son dönemde oynadığı projelerle geniş bir izleyici kitlesine ulaşan ve özellikle Yalı Çapkını ile kariyerinde ciddi bir sıçrama yaşayan Mert Ramazan Demir'in başrolde yer alması. Mert Ramazan Demir'in canlandıracağı Yusuf karakteri, bugüne kadar izleyicinin onu alışık olduğu rollerden farklı bir yerde konumlanıyor. Gece taksi şoförlüğü yapan, hayalleri yarım kalan, büyük bir kayıp sonrası intikam duygusuyla hareket eden bir karakter, bu dönüşüm, oyuncunun performans anlamında merak edilmesini sağlarken, dizinin dramatik yükünü de yukarı taşıyor. Şubat ayında sete çıkması, Mart ayı sonu ya da Nisan ayı başında ekranda olması planlanan dizide, Mina Demirtaş'ın hayat vereceği Dila karakteri de hikayenin kilit noktalarından biri olarak öne çıkıyor. Varlıklı bir ailenin kızı olan Dila'nın, Yusuf'un intikam planının merkezinde yer alması ve bu planın beklenmedik bir aşka dönüşmesi, dizinin ana çatışmasını oluşturuyor. Hikayenin Roma sahneleriyle başlaması ise daha ilk bölümden itibaren görsel ve anlatı anlamında güçlü bir atmosfer kurulacağının sinyalini veriyor. Bu da izleyicinin ilk bölümlerde diziyi sahiplenmesini kolaylaştırabilecek önemli bir detay. Tüm bu etkenler bir araya getirildiğinde, Delikanlı'nın izlenme ihtimalinin ortalamanın üzerinde olduğu söylenebilir. Güçlü bir yapım şirketi olan OGM Pictures imzası, deneyimli bir yönetmen olarak adı geçen Zeynep Günay faktörü ve Aybike Ertürk ekibinin kaleme aldığı hikaye, işin mutfak tarafında da güven veren bir tablo çiziyor. Elbette dizinin kaderini belirleyecek asıl unsur, hikaye örgüsünün tutarlılığı ve karakterlerin derinliğini ne kadar koruyabildiği olacak. Ancak oyuncu kadrosunun yarattığı merak, partnerliklerin konuşulma potansiyeli ve dizinin daha yayınlanmadan yarattığı gündem, Delikanlı'nın kısa sürede dikkat çeken ve yüksek izlenme rakamlarına ulaşabilecek projeler arasında yer alma ihtimalini oldukça güçlendiriyor. Sonuç olarak doğru tanıtım stratejileriyle desteklendiği ve hikaye temposunu kaybetmediği sürece Delikanlı sadece ilk bölümleriyle değil, sezon boyunca konuşulan, sosyal medyada sürekli tartışılan ve hatta devam sezonu ihtimali güçlü olan bir iş olarak öne çıkıyor. Henüz resmi yayın tarihi ve kanalı netleşmemiş olsa da, dizinin daha başlamadan bu kadar konuşuluyor olması bile, projenin izleyici karşılığının güçlü olabileceğine dair en net işaretlerden biri olarak dikkat çekiyor. Peki sizce Delikanlı dizisi başarılı olabilecek mi? Sizler de bu konudaki düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Ayrıca yeni içeriklerimizi kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Yeni bir videoya kadar kendinize çok iyi bakın, görüşmek üzere. Bugün bu halde, bu karmaşanın tam ortasında debelenmemin tek sebebi hayallerimi çalan o adam. Hayat bu. Asla hayallerinden vazgeçmeyeceksin, asla. Piyasanın ifadesini almaya gidiyorum. Davul bile dengi dengine yani, kusura bakma. Yalnız adam bayağı yakışıklıymış. Ben seni daha tanımadan tek bir şey yolunda gitmedi benim hayatımda. Yeni dizi Bize Bir Şey Olmaz yakında. Herkese merhaba. Bize Bir Şey Olmaz, Miray Daner ile Mert Ramazan Demir'in başrollerini paylaştığı yeni bir dijital dizi olarak dikkat çekiyor. Her iki oyuncu da son dönemin başarılı yapımlarında boy gösterdi. Miray Daner en son Hudutsuz Sevda dizisiyle, Mert Ramazan Demir ise Yalı Çapkını ile geniş kitlelere ulaşmıştı. Dizide Miray Daner, bir yayın evinde editörlük yapan zeki ve parlak genç bir kadın olan Lali,
Mert Ramazan Demir ise kadınları peşinden koşturan popüler bir mekan işletmecisi Aktan'ı canlandıracak. Yapımcılığını Asena Bülbüloğlu'nun üstlendiği MF Yapım imzalı projede senaryo Pınar Bulut'a, yönetmenlik ise Neslihan Yeşilyurt'a emanet. 8 bölümlük dizinin çekimleri 2025 yazında İstanbul'da başladı ve planlandığı gibi 2025 Ekim'ine kadar tamamlanması hedefleniyor. Videomuza başlamadan önce bu diziyi merakla bekleyenler kimler? Videomuzu beğenmeyi unutmasın. Böylece sayımızı bilelim. Öncelikle dizinin hikayesinden bahsedelim. Dizinin merkezinde birbirinden günle gece kadar zıt karakterlere sahip Lal ile Aktan var. İkili bir partide tanışıyor ve aralarındaki güçlü çekim kısa sürede tutkulu bir aşka dönüşüyor. Lal hayatını tamamen düzene koymuş disiplinli bir editördür. Aktan ise özgür ruhlu bir genç adam olarak çevresindeki kadınlara çapkınca tavırlar sergileyen bir eğlence mekanı işletmecisidir. Haber kaynakları Lal ile Aktan'ın aşkının tutkulu ama tehlikeli bir hikaye olarak anlatılacağını aktarıyor. Dizinin yayımlanan tanıtım fotoğraflarından bir karede Lal ile Aktan karakterleri arasındaki tutkulu an gözler önüne seriliyor. Hikaye ilerledikçe bu masalsı romantizm zaman zaman bir kabusu andıran yıkıcı bir hal alıyor. İkili, aşk uğruna hayatlarındaki tüm planları altüst edecek hamleler yapıyor. Dizi, bazı aşklar neden bitmiyor sorusunu soran bir temayla aşkın farklı halleriyle izleyicileri yüzleştirecek gibi görünüyor. Dizideki başlıca karakterler ve onları canlandıran oyuncular şunlardır. Lal, Miray Daner tarafından canlandırılıyor. Bir yayın evinin hırslı ve zeki editörü olan Lal, hayatını kontrol altında tutmaya alışmıştır. Ancak karşısına Aktan çıktığında tüm dünyası altüst olur ve kendini beklenmedik bir tutkunun içinde bulur. Aktan, Mert Ramazan Demir tarafından canlandırılıyor. Gece kulübü işleten, çekici ve hayata karşı ılımlı bir karakter olan Aktan, adeta özgürlüğün simgesidir. Lal ile tanışmasıyla daha önce hiç hissetmediği kadar yoğun bir aşka kapılır. Bize bir şey olmaz, başrollerin yanı sıra Yelda, Muzo, Hare, Ekin, Eşref ve Meriç gibi karakterleriyle arkadaş çevresinden de destek buluyor. Bir önceki yıllarda büyük ilgi gören Dünya ile Benim Aramda dizisinin evreninden esinlenen Bize Bir Şey Olmaz, aynı samimi duygu yoğunluğunu dijital platforma taşıyacak. Projenin çekimleri 2025 yazında İstanbul'da başladı. Ekip şehirde çeşitli mekanlarda çalışmalarına devam ediyor. Ekim 2025 itibarıyla 8 bölümün tamamlanması planlanmış durumda. Yapım ekibi, aşkla sınanan iki gencin hikayesini titizlikle kayda alıyor ve ilerleyen haftalarda Disney Plus'ta yayın için son hazırlıklar yapılacak. Henüz kesin bir yayın tarihi açıklanmamış olsa da Bize Bir Şey Olmaz şimdiden büyük bir merak konusu oldu. Dizinin çekimlerinden paylaşılan ilk görseller ve haberler izleyicilerden yoğun ilgi gördü. Henüz çıkmadan dijital platformun en çok merak edilen yapımları arasına girdi. 8 bölümlük bu projede Lal ve Aktan'ın masalsı aşkı karşısına çıkan engellerle boğuşacak. Aşkın hem büyüleyici hem de yıkıcı yanını izleyiciye aktarmayı hedefliyor. Disney Plus'ta yayınlanacağı gün duyurulduğunda merakla beklenen bu romantik dizi umarız ki izleyicilere çok katmanlı, duygusal bir deneyim sunacaktır. Disney Plus için çekilen Bize Bir Şey Olmaz dizisinin en dikkat çeken yönlerinden biri, başrollerde Miray Daner ve Mert Ramazan Demir'in buluşması oldu. Hem Miray Daner'in hem de Mert Ramazan Demir'in son yıllarda rol aldıkları projeler büyük ses getirdi. Mert Ramazan Demir'in başrolünde olduğu Yalı Çapkını dizisi adeta reyting rekorları kırarak fenomen haline gelirken, Miray Daner ise Hudutsuz Sevda dizisiyle ekranlarda güçlü bir performans sergiledi. Bu iki ismin aynı projede buluşması doğal olarak büyük bir PR avantajı yarattı. Özellikle Mert Ramazan Demir'in son dönemde elde ettiği popülerlik ve sosyal medyadaki güçlü karşılığı dizinin gündemde kalmasına ciddi katkı sağlıyor. Karakter uyumu açısından bakıldığında da yapımcıların çok titiz bir seçim yaptığı görülüyor. Miray Daner'in canlandıracağı yayınevi editörü Lal karakteri, onun zekasını, duygusal derinliğini ve ekrana yansıttığı naifliği ön plana çıkaracak bir rol. Buna karşılık Mert Ramazan Demir'in hayat vereceği Aktan karakteri ise daha özgür ruhlu, çekici, eğlence hayatının merkezinde olan bir genç adam. Bu iki farklı karakterin karşı karşıya geldiğinde ortaya çıkacak olan tutkulu çekim, izleyici açısından oldukça cazip bir dinamik yaratıyor. Hem masalsı bir romantizm
hem de yıkıcı bir aşk hikayesinin aynı anda işlenmesi, hikayeyi sıradan aşk dizilerinden ayırıyor. Dizinin bir diğer öne çıkan yanı ise hikayenin işleniş biçimi. Aşkın hem büyüleyici hem de yıkıcı yönlerinin aynı anda ele alınması, karakterlerin içsel çatışmaları ve çevreleriyle olan ilişkilerinin detaylıca işlenmesi bize bir şey olmazı farklı bir noktaya taşıyor. İzleyiciye sadece romantik sahneler sunmak yerine aşkın karmaşık ve kimi zaman tehlikeli tarafları da derinlemesine gösteriliyor. Bu da diziyi klişe bir aşk hikayesinden çıkarıp daha dramatik, daha düşündürücü bir anlatıya dönüştürüyor. Disney Plus için hazırlanan Bize Bir Şey Olmaz dizisinin tutma ihtimali üzerine konuşacak olursak, ortada oldukça dikkat çekici bir tablo var. Öncelikle dizinin merkezinde Mert Ramazan Demir'in canlandırdığı karakter birçok izleyiciye Yalı Çapkını'ndaki Ferit'i anımsatıyor. Ferit karakteriyle büyük bir çıkış yakalayan Mert Ramazan Demir'in yine benzer bir kişiliği ekrana taşıyacak olması izleyicinin zihninde güçlü bir bağ kuruyor. Bu da ister istemez yeni projeye olan ilgiyi artırıyor ve dizinin şimdiden konuşulmasını sağlıyor. Ferit karakterinin özlenen ruhunun yeniden ekrana taşınması diziyi Yalı Çapkını ile kıyaslanacak noktaya getiriyor. Mert Ramazan Demir'in böyle rollerin altından kalkmadaki başarısı zaten kanıtlanmış durumda. İzleyici onun dramatik yönü kuvvetli, aynı zamanda tutkulu aşk hikayelerinde inandırıcılığını defalarca gördü. Bu noktada Miray Daner ile başrolü paylaşacak olması da projeye ayrı bir heyecan katıyor. Çünkü Miray Daner, güçlü oyunculuğu ve farklı projelerde gösterdiği performansla biliniyor. İki oyuncunun uyumu daha dizi başlamadan en çok merak edilen konulardan biri haline geldi. Bu merak bile dizinin izlenme potansiyelini artıran unsurlardan biri. Ancak işin bir de platform boyutu var. Dizi Disney Plus'ta yayınlanacak. Türkiye pazarında bugüne kadar Disney Plus'ın çok büyük ses getiren projelere imza atamadığını söylemek gerekiyor. Eğer aynı dizi Netflix gibi daha geniş kitlelere ulaşan bir platformda yayınlansaydı, başarısı neredeyse kaçınılmaz olabilirdi. Yine de hikayenin gücü ve oyuncuların etkisi bu dezavantajı büyük ölçüde kapatabilir. Çünkü özellikle Mert Ramazan Demir ve Miray Daner'in yan yana gelişi izleyici açısından oldukça özel ve beklenen bir durum. Sonuç olarak Bize Bir Şey Olmaz dizisinin tutma ihtimali ortalamanın üzerinde görünüyor. Yayın tarihi henüz netleşmediği için o dönemdeki rakip projeler de önem kazanacak. Fakat hem oyuncu kadrosu hem de hikayenin özlenen bir damarı yeniden yakalaması diziyi öne çıkarıyor. Hatta bu dizi Disney Plus'ın Türkiye pazarında büyük bir atılım yapma fırsatı olabilir. Özellikle Miray Daner ve Mert Ramazan Demir uyumunun izleyici üzerinde nasıl bir etki bırakacağı, başarının en önemli belirleyicisi olacak gibi görünüyor. Peki sizce Bize Bir Şey Olmaz dizisi başarılı olabilecek mi? Sizler de bu konudaki düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Ayrıca yeni içeriklerimizi kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Yeni bir videoya kadar kendinize çok iyi bakın, görüşmek üzere. Bugün bu halde, bu karmaşanın tam ortasında debelenmemin tek sebebi hayallerimi çalan o adam. Hayat bu. Asla hayallerinden vazgeçmeyeceksin, asla. Piyasanın ifadesini almaya gidiyorum. Davul bile dengi dengine yani kusura bakma. Yalnız adam bayağı yakışıklıymış. Ben seni daha tanımadan tek bir şey yolunda gitmedi benim hayatımda. Yeni dizi Yalı Sarmalı yakında. Herkese merhaba. Türk dizi sektörü şu sıralar bir dönemin efsanelerine veda ederken yeni projelere de kapı aralıyor. Özellikle de ekranların en sevilen yüzlerinden bazıları şu anda sessizliğe bürünmüş durumda. Bir yanda Yalı Çapkını dizisindeki performansıyla hafızalara kazınan Mert Ramazan Demir, diğer yanda her rolüyle milyonlarca hayran kazanan Hande Erçel. Şu anda bu iki yıldız da aktif bir televizyon dizisinde yer almıyor. Mert Ramazan Demir, Yalı Çapkını'ndan sonra sadece Matruk Adam adlı sinema filmiyle gündeme gelirken Hande Erçel ise daha çok sinema projeleriyle anılıyor. Peki ya ikisi birlikte yepyeni bir projede yer alsaydı, hatta bu proje Yalı Çapkını'ndan izler taşıyan ve Yalı Sarmalı adında bambaşka bir dizi olsaydı, işte bugün sizlerle tam da bu sorunun cevabını arayacağız. Mert Ramazan Demir ve Hande Erçel'in başrollerinde olduğu, aşka, ihtirasa ve intikama dair sımsıcak bir hikaye. Haydi başlayalım. Videomuza başlamadan önce bu ikiliyi aynı dizide görmek isteyenler videomuzu beğenmeyi unutmasın, böylece sayımızı bilelim.
Öncelikle Mert Ramazan Demir'in şu an aktif olarak bir televizyon dizisinde yer almadığını belirtelim. Ünlü oyuncu, son olarak büyük ses getiren Yalı Çapkını dizisinde canlandırdığı Ferit Korhan karakteriyle büyük bir çıkış yakalamış ve hayran kitlesini katlamıştı. Şu an için sadece vizyona girmesi planlanan Matruk Adam adlı sinema filmiyle gündemde yer alıyor. Öte yandan güzelliği ve katıldığı etkinliklerle adından sıkça söz ettiren Hande Erçel de uzun süredir televizyon ekranlarından uzak. En son rol aldığı diziden sonra şu anda aktif bir dizi projesi bulunmayan Erçel ağırlıklı olarak sinema projelerine yönelmiş durumda. Ancak hem Mert Ramazan Demir'in hem de Hande Erçel'in ekranlara dönüşü seyircilerin en çok istediği gelişmelerden biri. İşte bu noktada hayal gücümüzü devreye sokuyor ve bu iki yıldız bir araya gelseydi sorusuyla yeni bir senaryonun kapısını aralıyoruz. Yalı Sarmalı dizinin hikayesi. İstanbul Boğazı'nın kıyısında ihtişamlı bir yalı, İntikamla yoğrulmuş, gözyaşıyla sertleşmiş, aşkla yumuşayan bir hikaye, geçmişin sırlarıyla örülü bir duvar ve o duvarın iki yanında kalmış iki genç yürek, başrolde Mert Ramazan Demir ve Hande Erçel. Dizinin merkezinde İstanbul'un en köklü ailelerinden Vardarlar yer alıyor. Bu güçlü ailenin veliahtı Kenan Vardar, Mert Ramazan Demir, eğitimini yurt dışında tamamlamış ancak ailesine bağlılığı ile bilinen kurallarla büyümüş, içine kapanık bir adamdır. Yıllar önce Kenan'ın dedesi tarafından yalıdan kovulan ve ailesi mahvolan bir Uşak ailesi vardır. Bu ailenin kızı olan Elif Soy'dan Hande Erçel yıllar sonra bu yalıya geri döner. Ama bu dönüş bir tesadüf değildir. Elif'in amacı intikam almaktır. Babasının yıkılan hayatını yeniden kurmak, geçmişin hesabını sormak ve Vardarları diz çöktürmek ister. Fakat Elif'in beklemediği bir şey olur. Kalbi Kenan Vardar'a yenilir. Yalıya nefretle gelen Elif, zamanla aşkın kıyısında gezinmeye başlar. Kenan da bu gizemli genç kadının kendisinde yarattığı duygularla mücadele eder. Ancak Elif'in geçmişi ve Kenan'ın ailesinin karanlık sırları bu aşkı sarmalayan en büyük tehdit olacaktır. Bir yanda yalıya geri dönen bir kadın, diğer yanda ailesine sadık bir adam. Aşk mı galip gelecek yoksa intikam mı? Bu hikaye hem kalpleri titretecek hem de her bölümde bir sonraki ne olacak dedirtecek. İşte bu yüzden bu hikayenin adı Yalı Sarmalı. Mert Ramazan Demir bu rolde nasıl olurdu? Herkes onu Yalı Çapkını'nın Ferit Korhan'ı olarak tanıdı. Çapkın, duygusal ve içindeki çocukla bizi defalarca ağlattı, güldürdü. Ama bu kez bambaşka bir karakterle karşımızda olacak. Yalı Sarmalı dizisinin başrolü Kenan Vardar. Kenan, Ferit'ten çok farklı. Evet, yine yakışıklı, karizmatik ve zengin bir yalı çocuğu. Ancak bu defa geçmişi sırlarla dolu bir adam. Hayat ona çocuk yaşta büyük travmalar yaşatmış. Babasını genç yaşta mafya hesaplaşmasında kaybetmiş. Annesi tarafından küçükken terk edilmiş. Bu yüzden duygularını bastırmış, kendine sağlam duvarlar örmüş biri. Kenan Vardar sadece ailesinin değil, tüm Vardar Holding'in yükünü omuzlarında taşıyor. Her hamlesini hesaplayan, soğukkanlı, gerektiğinde acımasız. Ama Elif'in gelişiyle bütün bu dengeler yerle bir oluyor. Kenan'ın sakladığı travmalar bir gün yüzüne çıkarken duygusal buzları da yavaş yavaş çözülmeye başlıyor. Mert Ramazan Demir'in oyunculuk repertuvarına bakıldığında Ferit gibi duygusal ama kendini saklayan bir karakteri büyük başarıyla canlandırdığı ortada. Şimdi bu deneyimini daha karanlık bir karakterde görmek seyirci için hem tanıdık hem de heyecan verici bir tecrübe olur. Kenan, seyircinin hem nefret edip hem hayran kalacağı bir karakter olacak gibi görünüyor. İşte bu yüzden Mert Ramazan Demir, Yalı Sarmalı dizisinin bu güçlü ve karmaşık karakteriyle ekranlara damga vurabilir. Hande Erçel bu diziye ne katar? Hande Erçel, Yalı Sarmalı dizisinde Elif karakteriyle karşımıza çıkıyor. Elif, dışarıdan bakıldığında güçlü, zeki ve duygularını kontrol altında tutabilen bir kadın gibi görünse de içinde bastırdığı büyük bir kırgınlıkla yaşıyor. Babasının zamansız kaybından sonra ailesinin dağılması, Elif'in içinde aşka ve insanlara olan güvenini yitirmesine sebep olmuş. Ancak yıllar sonra yolu Kenan Vardar ile kesişir. Bu karşılaşma, Elif'in uzun zamandır kurmaya cesaret edemediği duygusal bağları yeniden canlandırır. Kenan'ın sert görüntüsü ardında gizli kalmış şefkatli yanı, Elif'in kalbindeki duvarları bir yıkıp geçer. Ama Elif sadece aşk için gelmemiştir. Elif,
şüpheli bir trafik kazasında kaybettiği ablasının gerçek katilini bulmak için de bu yalıya girmiştir. Kenan'ın ailesiyle yüzleşirken bir yandan da çok daha derin bir gerçeğin içine çekilecektir. Elif karakteri, Hande Erçel'in zarafeti, güzelliği ve duygusal derinliğiyle izleyiciye dokunacak. Güzelliğinin ardına gizlenmiş bir acının, özlemin ve adalet arayışının hikayesi her bölümde izleyiciye şunu sorgulatacak. Elif, affetmeyi mi seçecek yoksa intikamın doğruluğuna mı inanacak? Peki bu dizi gerçek olsa izlenme rekoru kırar mı? Bize göre cevabı çok net. Kesinlikle evet. Bir yanda Yalı Çapkını gibi dev bir projeyle yıldızını parlatan Mert Ramazan Demir, diğer yanda Sen Çal Kapımı, Aşk Laftan Anlamaz gibi romantik dizilerde izlenme rekorları kıran ve sosyal medyada da milyonlarca takipçiye ulaşan Hande Erçel. Bu iki yıldız ismi bir araya getiren Yalı Sarmalı gibi etkileyici ve sürükleyici bir dizi şu anki dizi piyasasında adeta yeni bir çağ başlatabilir. Özellikle de Yalı Çapkını ile izleyicinin hafızasına kazınan Ferit karakterine benzer, çapkın ama içi yaralı bir erkek karakteri yeniden Mert Ramazan Demir canlandırsa izleyici tarafından büyük bir ilgi görür. Hande Erçel'in hayat vereceği zarif, şehirli ama ayakta durmasını bilen karakter ise seyircinin kalbini kazanacak bir portre olabilir. Bu ikilinin hem romantik hem de dramatik sahnelerdeki kimyası dizinin izlenme oranlarını uçuracak gibi görünüyor. Ayrıca dizi, yıllar içinde şöhreti ve gücü elinde tutan bir Yalı ailesinin çöküşünü ve bu karmaşık yapının içine sürüklenen iki zıt karakterin aşkını işlerse sadece yerli izleyiciyi değil, dünya çapında da ses getirebilir. Kısacası Mert Ramazan Demir ve Hande Erçel'i bir araya getirecek olan Yalı Sarmalı gibi bir yapım, büyük bir sosyal medya etkisi yaratabilir, reytinglerde zirveye oynayabilir ve dış pazarda da fazlasıyla satılabilir. Bu tarz projelerin etkisi sadece ekranla sınırlı kalmaz. Giyim tarzlarından sözlerine kadar her detay viral olur. Yani cevap belli. Yalı Sarmalı gibi bir dizi gerçek olursa izlenme rekorları kırması içten bile değil. Peki sizce bu ikili aynı projede yer almalı mı? Sizler de bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda ise bu sefer Afra Saraçoğlu'nun kiminle ortak dizi projesi olabilir adındaki videomuz ile karşınızda olacağız. O videoyu ve yeni içeriklerimizi kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Yeni videoya kadar kendinize çok iyi bakın, görüşmek üzere.